pegang pensel 2B, kemudian ambil kertas undi, pangkah dalam konteks pilihan raya. Itu juga merupakan interpretasi daripada menterjemahkan cara kita memilih pemimpin. Jadi pendek kata, kalau kita nak bincang dan kalau kita nak pasang dengan makna semasa, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Jangan sekali-kali orang-orang yang beriman itu memangkah, mengundi calon non-muslim dalam keadaan di sana adanya calon orang-orang Islam. Itu maknanya. Dan jangan di sini dengan makna haram dan haram dan haram dan berdosa besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Taala memberi amaran lagi, wa may yaf'al dzalika falaysa minallahi fi syai'in. Barang sesiapa yang berbuat demikian, yakni meninggalkan calon Islam dan terus mendukung calon non-muslim, maka pada masa itu Allah Subhanahu wa taala berlepas diri daripada memberikan apa jua pertolongan kepada orang tersebut. Ini merupakan amaran yang cukup bahaya untuk kita para hadis sekalian. Allah telah mengisytiharkan bahawa dia akan berlepas diri. Maknanya Allah tak akan tolong kita, Allah tak akan beri rahmat kepada kita, Allah tak akan kasihan belas kepada kita, Allah tak akan ampun dosa kita, Allah tak akan bagi keredaan dia kepada kita, Allah tak akan bantu kita akhirat kelak, dan sekaligus Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan syurga kepada kita. Pendek kata mati keringlah kita dunia dan akhirat. Sedangkan kita para hadis sekalian, hidup baik di dunia maupun akhirat betul-betul mengharapkan rahman dan rahim Allah Ta'ala, betul-betul mengharapkan pada kasihan belas daripada Allah Subhanahu wa taala, betul-betul mengharapkan al-ma'unah, pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala membuat pengisytiharan, wa may yaf'al dzalika falaysa minallahi fi syai'in. Barang sesiapa ada di kalangan orang-orang Islam yang berbuat demikian, maka kami berlepas diri daripada memberikan pertolongan kepada orang-orang tersebut. Jelas sekali di hadapan kita betapa murkanya Allah dan hukumnya adalah haram, berdosa besar. Sama sekali orang-orang Islam memilih calon non-muslim dan meninggalkan calon Islam. Bukan saya kata ni, Allah Ta'ala yang sebut. Di mana? Di dalam Al-Quranul Karim. Surah apa? Surah Ali Imran. Juzuk ke berapa? Juzuk yang ketiga. Ayat yang ke berapa? Ayat yang ke-28. Tak percaya atas apa yang saya kafir, yang saya kata kafir dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila kafir itu sekarang juga. Kena celak mata sikit tu. Tak perlu tunggu jawi isytihar. Sekarang juga, same day same time, bila saudara engkar atas apa yang Ustaz bahaskan ini, dalam keadaan ada nas yang qat'id dilalah, yang jazam dan mu'tamad, tiba-tiba kita rasa rimas, kita tak nak terima, kita bangkang, bermakna pada masa itu kita telah pun terkeluar daripada millah, daripada agama Islam. Dia kuliah ni macam tu lah, kadang-kadang dia kena rapak ke dinding terus. Kalau main qiyas anu sampai kiamat tak faham. Baik, itu nas yang kedua. Adapun nas yang ketiga juga daripada surah Ali Imran. Kali ini juzuk yang keempat, surah yang ketiga juga, dan ayat yang ke-118. Nasnya berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma 'anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, jangan sekali-kali kau mengambil orang-orang kafir sebagai seseorang yang kau berikan amanah kepercayaan menguasai kamu dalam keadaan kau meninggalkan orang-orang mukmin yang lain, kerana mereka tidak henti-henti menimbulkan kemudaratan kepadamu
Mereka menyukai apa yang menyusahkan kamu. Telah nyata kebencian dari mulut mereka, dan apa yang disembunyikan oleh hati mereka jauh lebih besar lagi. Sesungguhnya telah kami terangkan kepada kamu ayat-ayat kami, jika kamu ingin memahaminya. Ayat ini juga perhalisnya hampir sama, iaitulah Allah Subhanahu Wa Taala sekali lagi melarang orang-orang yang beriman daripada melantik, mengundi, memangkah, menyokong non-Muslim sebagai bitanatan. Apa makna bitanatan? Itulah seseorang yang kita berikan amanah kepercayaan, mandat untuk menguasai diri kita. Maka pada masa itu tidak boleh di sini Allah Ta'ala hak laikkan perkataan la, jangan. La di sini sebut la an-nahyun, tegahan, dan tegahan itu memberi makna at-tahrim, haram, dan haram di sini dengan dosa besar. Artinya dosa besar, haram bagi orang-orang Islam yang melantik non-Muslim sebagai bitanatan, orang yang diberikan amanah kepercayaan untuk menguasai diri mereka. Dan Allah Subhanahu Wa Taala muqaddimahkan larangan ini dengan menyebut ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Bermakna ayat ini tentunya ditujukan kepada kita. Kalau kita ni merupakan orang-orang yang beriman, dan tentunya kita nak menjadi orang-orang yang beriman, maka katakanlah ayat ini betul-betul tuju atas batang hidung kita. Dengan arti kata lain, ya ayyuhallazina amanu, wahai ahli jemaah surau ubudiyah Sri Gombak, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, jangan sekali-kali kamu mengambil non-Muslim sebagai pemimpin yang kamu sokong, yang kamu dokong, yang kamu undi, yang kamu pangkah sebagai bitanatan, orang yang kau berikan amanah, mandat kepercayaan untuk menguasai diri kamu. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman di hijau. Ni contoh saja. La tattakhidhu bitanatan, jangan sekali-kali kamu mengambil non-Muslim yang kamu undi, yang kamu pangkah, yang kamu sokong sebagai bitanatan, orang yang kamu berikan amanah kepercayaan menguasai diri kamu, min dunikum, dalam keadaan kamu meninggalkan orang-orang mukmin yang lain. Kenapa tidak boleh? Kenapa hukumnya haram? Kenapa hukumnya berdosa? Allah Subhanahu Wa Taala memberikan sendiri alasannya. Alasan pertama ialah mereka tidak henti-henti menimbulkan kemudaratan kepada kamu. Kedua, mereka menyukai apa yang menyusahkan kamu. Ketiga, telah nyata kebencian daripada mulut mereka. Keempat, dan apa yang tersembunyi dalam hati mereka jauh lebih besar daripada apa yang mereka bangkitkan pada lidah-lidah mereka. Saudara muslimin dan muslimat sekalian, terlampau jelas bagaimana nas digezet oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada hitam putihnya dalam menyatakan haram dan haram dan haram dan berdosa besar orang-orang Islam yang memilih non-Muslim dan meninggalkan orang Islam yang lain. Bukan saya kata ni, Allah Subhanahu Wa Taala yang sebut. Di mana? Di dalam Al-Quranul Karim. Surah apa? Surah Ali Imran. Ayat ke berapa? Ayat yang ke 118. Tak percaya? Kafir. Bila? Sekarang juga. Okey. Itulah dia para hadirin muslimin dan muslimat sekalian, 3 nas yang menyatakan kesimpulannya tidak boleh memilih, mengundi calon non-Muslim dalam keadaan di sananya ada calon-calon Islam yang lain. Nas ada banyak, ada lebih kurang 10 nas yang berkaitan tentang itu. Tapi tak apalah, baki itu kita tangguhkan untuk general election. Dia peluru tak boleh tembak habis, nanti tak ada modal pula. Mungkin saudara bertanya, Ustaz, bila agaknya kita boleh mengundi calon non-Muslim? Ataupun apakah selama-lamanya kita tidak boleh mengundi calon non-Muslim? Jawabnya tidak begitu. Ada masanya kita boleh saja mengundi calon non-Muslim. Bila? Jawabnya ialah pada keadaan kedua-dua calon yang berentak itu non-Muslim.